khele Pathian fanu fapa nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kut ka lo kai hmaisa. Amen. Hallelujah. Ti ka sim duh, rel duhmi hi a thupi zetmi Khristian Khrihfa kan zate hrangah a si. Ziangmi tile Pathian in amah bangin in tuah in sersiammi, a tuah sersiammi miangmo lakah man nei bik, a mawi bik, man nei bik, amah bang in sersiammi milai kan si ti kha ka sim hmaisa duh. Ziangahtile Pathian in voikhat cu mang hmuhnak in pek ih, mang in hmuhtir ih, cunah cun ziang hi, ziang ka hmu tile inn mawi tak kha ka hmu. Inn cu a mawi zet. A kiangkap hrawng kha hmuan bangtuk tlang hram rawn hring dup mai, pangpar tla par mawi kiangkap hrawng a inn le mawi. Cumi inn kha a sangka kiangah khan mi pakhat a ding, kawrvar hru ding kha ka hmu. Cun ka hei feh ih, hi inn cu mawi ngaingai, mawi taktak si, tin ka ruat rero. Cumi inn mawi timi cu ziang a si a sullam tile, nangmah le keimah kan si cu. Pathian in a mawi thei bikin leilung tlunah a mawi thei bikin in tuahmi, amai hmuihmel pu in in tuahmi nangmah le keimah kan si ti kha a langter. A mawi ngaingai mi si. Nang tla tu mawi lo, hmelsia tla nan ti pang ke. Pathian in man nei a mawi bik ih a lo tuah sersiammi na si ti kha sim ka duh hmaisa. Cun sangka kiangah puanvar, kawrvar hrumi kha a ding ih, ka hei feh ih sangka a in ong cu, sangka a ong aw ih, cumi sangka ihsin ka von bih cu ziang ka hmu. A sung cu thilri mankhung taktak lawnglawng, glass kekkuai theimi, cuipia pakan ti vek, kalaka mawi taktak, puanzar, sabuai mawi taktak, bizu mawi taktak hlir in a sungah cun an khat. Asinain maw, ziang an cang tile, zohman cleaning, hrufaitu ding an um lo. A lawng inn sung kha zohman an cer lo. Zohman an cer lo, a sungah thilri mankhung taktak a um nain zohman an cer lo. A zaten maimom, ra maimom bu pawl a khat. Hrukfai ṭul lawnglawng, glass, puanzar pawl tla sokfai ṭheh ṭul, bizu pawl, thlalang pawl, cuipia pakan pawl, cui pakan pawl, dar, ziang kan ti ngei, khuat, bu khuat pakan pawl, miangmo mawi taktak pawl, kholhfai ṭheh, nawhfai ṭheh lawnglawng ṭul, a zial khal kha mawi tak si nain, a zial bar ṭheh, leidip in khat ṭheh. Cumi ka hei hmuh tikah cun ziang ka thinlung a um cin. Cumi ka mangbang. Hi inn mawi tak si, a sung le bal em em, zohman le cer lo. Kawrvar hrutu cin ziang tin tin. Hi zohman an hrufai lo. Thianfaitu ding an um lo. Na thianfai a si le ka lo bawm ding i ti. Amen. Hallelujah. Cumi inn nangmah le keimah kan si ih, cumi hnawm pen a balmi a thianfai ding, kan thianfai ding si le, in bawmtu dingah Thlarau Thianghlim kha a um ringring a si. Kawrvar hrutu kha Thlarau Thianghlim a rak si cu. Himi hi na tifai cun ka lo bawm ding i ti cu. Curuangah a sung ka hei lut ih, ka tuahfai, maimom ril pawl, maimom bu pawl ka tifai, hmunphiah in ka hawlfai. Cuticun, bizu pawl, thlalang pawl ka hrufai ṭheh ih, hmun ka phiatfai ih, a sung cu mawi takin tokham pawl tla ka tifai ṭheh ih, umnak ding, tlak dingah khavek ka tuah, ka von tuah tikah Thlarau Thianghlim in bawm ih, amah thawn cun ahcun inn sungah kan um tlang ih, hna kan ṭuan tlang ih, kan thianfai. Cumi thianfai cun inn sung a balh tikah, hnawm a balh tikah, zohman an leng duh lo, an lut duh lo si cu. Inn sung kha a thianfai tikah, inn lengmi tampi an ra leng ding, an lut ding ih, a ṭhatnak an cen ding ih, a mawinak an cen ding, an hmu ding a si. Tuihni ah nang le kei, Pathian in inn mawi tak in sersiammi kan si nain kan sung kha hnawm pen ah kan cang. Ziang, khaini hmuamnak ah, kun ṭhialnak ah kan duhduhnak an von pik suak lai. Tibur a rimsa em em tla, tibur kan hmuam lai, ṭongpuak pau rimsa em em. kuak tla kan von fawp ih kiangkap in, rawl einak tla sila hin ah, min rawl ei thei lo khop in kuak fawp. Kuak rim a huammi pawl tla an duh lo maw? Kuak fawp ih kuak fawp a khu tla hi tuar a har zet, a fawp lo tu hrangah. Zu in mi tla hi, zu an von in ih annih cu, an nuam an ti ngai nain, zu rim a duh lo mi pawl rim sia an ti tuk maw? Curuang kan ruang kan taksa hi Pathian biakinn, Thlarau Thianghlim ih biakinn kan si. Amen. Hallelujah. Pathian in amai biakbuk Thlarau Thianghlim umnak ding in sersiam a rak si cu kan thei fiang te aw law. Curuangah a inn mawi tak si, na mawi zerzer si, a sung le hnawm pen na si ahcun, zo in an lo duhdawt ding, zo in an lo ei thei ding, na rah na par zo in an lo bawm thei ding, khuai hman in a bawm duh lo ding. Curuangah inn leng le a mawi bangin, a inn leng a mawi bangin, inn sung tla a mawi ṭul cu na tifai ding, na thianhlimtir ding ih, aw, hmun na phiatfai ding ih, maimawm rang pawl na tifai ding ih, sop ṭul na sopfai ding ih, cubangtukin na sung ih ummi mi huat awknak, mi huatnak, iksiknak, mi rel duhnak, mai unau lawng duhdawt, midang le duhdawt lo, mai unau lawng a ṭha ṭha, midang a sia, midang in sanpiau ei sehla kei in rawl ka ei ding ti vek, midang in fangkhat nei seh kei 100 ka nei ding ti vek thinlung hnawm pen si cu. Cu khanah Thlarau Thianghlim in hmun a la thei lo. Kan sungah Thlarau Thianghlim um thei lo. Kan sirah kanmah bawm dingah a um thei co si cu. Ziangtikah a thianfai kei ka um theinak dingah ziangtikah a tifai ding in hngak si cu. Kan tifai thei dingah Moses si huat tong kan si khalah mi kan soiselnak kan cin sarih ta kan thleng thei lo khal le Thlarau Thianghlim in thlengsak a si. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Arasara gababa. Ore sidi. Thlarau Thianghlim cumi thleng theinak ding kha thazaang a lo pek ding. Nangmah kar hlang phawt aw. Na thinlung, na innpi sung kha cei aw. Na von cei, na thianfai cun Thlarau Thianghlim a lo bawm ding ih mi tampi lennak hmun, a mawinak, a ṭhatnak, na man neihnak kha min an hmu ding. Amen. Inn, Pathian hrang ih inn mawi tak ih Pathian a lo tuahmi na si nain na sung hnawm pen a si ahcun man nei lo inn na si cu. Amen. Man nei lo inn cu zo ih so duh ding? Inn ram na cang ding cu. Asinain a sung na von ceifai tikah thiang verver, min an hmuh tikah, "A va mawi ha, a leng, a sung tla mawi tuk," an lo ti, an ti ding, an lut, an leng an zoh ding si cu. Cumi si tikah na man neihnak ding a lang, na man neihnak a lang co ding si cu. Pathian Thlarau Thianghlim inn na si. Man na neih lo cun, Thlarau Thianghlim na um sungah um thei lo cun, ziang man nei lo hnawm pen inn na si ding cu. Moses sivua na hrial thei lo hmanah, nangmai taksa in na nunnak in hrial na duh nain hrial thei lo, har ti tuk, kuak fawp na si len, tuini ah tlawn li ka fawp kei, thaizing len tlawn hnih, a tikcu len tlawn khat, kha vek hisap in na ngei ahcun na ngei thei lo ding. Atu rori Thlarau Thianghlim, Pathian ih mizia, Thlarau Thianghlim zia, Bawi Jesuh in ziangtin a ti? Dunglet hoitu cu ka dungthlun tlak si lo, a ti men cu. Amah na rinsan ih na thinlung na ṭhencannak parah a mu ṭin. Na thinlung na ṭhencat ih na kar hlang cih hngal ding. Pum na pek awk hngal ding. Cumi ni ah, cumi caan Thlarau Thianghlim a lo bawh ringring. Ke na von kar hlan ciah Thlarau Thianghlim a lo bawm ding, a lo kar hlanpi ding si cu. Nehnak na co ding si cu. Na sung ih a balmi hmuah na thianfai thei ding si cu. Kuak, rit theih thil na lunglennak kha na hngilh thlang ding. Pathian hrangah mifel miṭha a mawi bik a na cang ding. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ora sara gaba. Pathian in amah bang ih lo sersiammi na si. Curi sari lamzin lak ih it men tawivak rero ding a lo tuahmi na si lo. A Thlarau Thianghlim umnak ding ih a lo tuah sersiammi na si. Pathian ih sunlawinak langtirnak dingah nangmah a lo tuah si cu. Ziangtin Pathian ih sunlawinak ding na langtir thei ding? A lenglam na mawi bangtuk in na sunglam tla a mawi ṭul cu. Amen. Hallelujah. Na sunglam le set tuk hnawm pen si, zohman in an ei thei lo. An lo ten, an lo ṭih, an lo rap. Na kiangah zohman an um duh lo si ahcun hnawm pen na si lai. Amen. Thlarau Thianghlim lo theihtir hram seh law. hnawmpen ka si lai maw? Tuini ah nang le kei ka nunnak hi hnawmpen ka si lai maw tiah ruat sal uhsi. Kan lenglam kan mawi zerzer nain hnawmpen kan si ahcun zohman an um duh lo, Thlarau Thianghlim a um thei lo. A lengah kan kiangah um in hngak cauh si cu kan thianfai tikah Thlarau Thianghlim kan sungah lut ding ih amah ih zei in lam in hruai ding. Kan thusimmi a nung ding, hriak in thih ding. Kan hlasakmi a nung ding, hriak in thih ding. Kan ṭongkam ah mi in an hna thlum an ti ding, nuam an ti ding, kan kiang ih um nuam an ti ding, mi in pawl ngaih ding. Cu ruangah kan thinlung sangka ong in a siam in hnawmpen hmiang, maimawm ril, maimawm bu pawl, vutcam pawl kan thianfai ke e, sop ding pawl kan sopfai ke e, Bawi Khrih thisen thawn kan sopfai ke e. Si lo maw? Bawi Khrih duhdawtnak thawn he kan sungah a um tikah mi hmuahhmuah duhdawt theinak thinlung in pe ding. Thlarau Thianghlim amai nunnak in, amai nunnak in in cei ding si cu. Kan huatmi tla kan duhdawt thlang ding si cu. A mawi lo kan hmuhmi tla a mawi in hmuhtir thlang ding si cu. Amen. Hallelujah. Kan hmuhnak miangmo in thlengsak ding. Amen. Cu ruangah Pathian in man nei ding a lo tuahmi a si. Amen. Man nei nu, man nei pa na si thlang ding. Asinain hnawmpen, a sungah hnawmpen a si ahcun man nei nu, man nei pa na si hrih lo. Pathian biakinn a lo tuah sersiam lawng ruangpi lawng na si lai. Asinain na sung ih ta a hnawm pawl miangmo na tifai ṭheh ah Thlarau Thianghlim na sungah hmun a la ding ih cumi caan len lawng kha man nei nu, man nei pa na si ding. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na umnak hmun ah man nei nu, man nei pa si dingin Thlarau Thianghlim lo tong in, lo tham in malza lo sawm seh. Jesuh Khrih hmingin na parah zalennak, lungawi hnangam daihnak um seh. Amen.